Clear. Hawthorne Test Mission Hotel 1400 Zulu. Wind calm. Visibility 10. Sky condition clear. Temperature 10, dew point 5. Altimeter 3009er. Visual approaching East Runway 25. Simultaneous arrivals and departures. そうだ、LX のエイティス、今聞きますか？じゃあ、どうしよう。今聞くか。133、133.8。デジタルエイティス133.8ですね。133.8、了解です。どうですか？お願いします。Los Angeles International Airport ATIS information at rate 1353 Zulu. Wind 090 at 4. Visibility 10. Few clouds at 1000. Few clouds at 16,000. Checklist seatbelt checked. Temperature 9er, 2.5. Altimeter 3008. Remark. AO2 sea level pressure 186. Instrument approach is in progress to runway 24 right and 25 left. For vector for visual approach will be provided. Simultaneous visual approaches to all runways are in progress. Simultaneous instrument departures in progress runways 24 and 25. じゃあ、何でしたっけ？ X-ray ですか？ X-ray です。0904ノット、Visibility 10のフューの1000の1600、そうですね、3008です、向こうが。Delta Ground, good morning Cessna 736 November Foxtrot, Information Hotel, ready for taxi, and we have a request. Cessna 736 November Foxtrot Hotel, ground taxi to run up via Sierra. Say your request. Taxi to run via Sierra, and we are Cessna 172 Slant Golf, and we are actually going to LAX VFR, and can I get a scope code for the flight following from SoCal for 6 November Foxtrot? Cessna 6 November Foxtrot on request. ということで、今日は LAX に行きます。アメリカで3番目に忙しい空港。そこにセスナ172でおります。で、なんで混んでない時間を選んで6時から7時、この COVID-19 のせいでやっぱりフライトがどんどん数が減っていって、そんでいろいろキャンセルになって、やっぱり5月とかそこら辺が一番空いてたんですよね。いろいろ国内線も減り、国際線も減りで、国内線は最近戻ってきたけど、やっぱり国際線が減ってて、あとこの時間普段だったらハワイからの便が多いんですけど、ハワイがその14日間の隔離とかやってるから、結局ハワイからの便が少なくなってて、で昨日タワーに電話したんですよ、 LAX タワーに。そしたらこの時間がやっぱり一番空いてるって言われたんで、ここでちょっと補足します。動画の中であんまりこういうセスナ172みたいなフライトトレーニングとか自家用ので使うような小型ピストン機で LAX やラスベガスのマッカランのような大きな空港に降りる時のことについてあんまり話してなかったんで、ここでちょっと話します。このボーイング737、アメリカの国内線の主力機で、日本でも JAL や ANA やスカイマークが使ってますけど、この737が着陸する前のその最終進入においてのスピードは140ノットなんですね、およそ。片や私が飛ばしているセスナ17にフライトスクールとかでも飛ばしてますけど、フラップ40度30度出して最終進入速度が約65ノットなんですよ。ってことはこの737とセスナ172の間に速度の差が倍以上あるわけですよ。まあ僕の飛行機でもそのフラップを出さないで頑張れば滑走路の手前1マイルくらいまで110ノットとかで飛ばせて、それでその後フラップをちょっとだけしか下げなかったら75ノットとかで着陸できるんで、差は縮めることはできるんですけど、やっぱり大きな差があるわけなんですよ。で、管制もやっぱりそういうふうに思ってて、それでこう順番とかを決めてるわけですね。で LAX っていうのはアメリカで3番目に忙しい空港なんで、パンデミックの前とか通常なんかだとこうやって飛行機がたくさん後ろに 7,8 機並んで、それで到着便がもう2分や3分間隔で降りてくるっていうことがざらにあるんですよ。となるとこういうセスナみたいな遅い飛行機を降ろすために順番待ちでもう20分30分待たないといけないとか、その隙間があったとしてもそこですごいせかされたりとかするわけなんですよ。でだからこういう
いう時はやっぱりその自分たちの負担の軽減、自分たちと管制官の負担の軽減と、他の飛行機にも迷惑かけないために、大体こうやって空いてる時間を狙っていくのがスマートな感じなんですね。でしかも普段だったらマリンレイヤーって海の霧が出てるじゃないですか。はい。だからそれでなかなか VFR じゃ行きづらいんですけど、今日は日頃の行いがいいせいか快晴なんで、この機械を使って LAX まで行ってきます。5月に1回行ったんですけどね、でもせっかくなんでもう1回行っとこうと思って。で今いるホーソン空港っていうのは多分 LAX から4マイルしか離れてないんで、車で多分10分とかしかかかんないけど、今から飛行機で多分ベクターされまくって15分くらいかけていきます。うちらは私はトーランスにステイしてて、で彼らはトーランスに住んでるからトーランスから行った方がいいんですけど、でもトーランスの空港の騒音の規制の関係で朝8時まで離陸できないんで、昨日のうちに飛行機をここに持ってきて、それでここホーソン空港から離陸します。ちなみに今の時刻は朝の6時37分。 Cessna 736 November Fox, I'm going to have your VFR information advisor ready copy. Give me just 1 second, 6 on Fox. Alright, parking brakes set. 6 November Fox, ready to copy. Cessna 736 November Fox, Hawthorne Tower. It'll be a left crosswind to the downwind departure. Squawk 0252. Departure control frequency will be 124.3. Roger, we will expect left crosswind to downwind departure, squawk 0252, and the departure frequency is going to be 124.3, 6 November Fox. Cessna 6 November Fox, I read back this track. じゃあ行く前にフライトレーダーでどんくらい LX が忙しいか見てみますか。そうですね。大丈夫そうですね。ちょっと待ってください。更新されてなかった。でも普段だったらここで待ってる時に LX に降りてくる便がたくさん見えるんですよ、この空港から。でも全然今日は少ないんで、今 LA ベースインに多分2機しかいないですね。フェデックスが1機とヒューストンから、それとあとこの後ろにカリッタが来てて、でもそれだけですね。でだから多分2機だけ、このラスベガスから来てる2便とそうですね、多分大丈夫でしょう。大丈夫でしょうというか大丈夫ですね。ガラガラス。お、1機来ましたね。なんですか？ 1機来ましたね。おう。それがさっきのフェデックスですね。じゃあ準備はいいですか？はい、大丈夫です。朝日が眩しいですね。朝日が。ホーソーンタワー、Cessna 736 November Fox, holding short of 25, ready for departure. Cessna 736 November Fox, Hawthorne Tower. Make left downwind correction, left crosswind to the downwind of runway 25 for takeoff. Left crosswind to downwind, runway 25, clear for takeoff, Cessna 736 November Fox. Alright, left clear, center clear, right clear. Yes, and a challenge mixture. Prop, microphone, top scout up is open. Lights, airspeed, and the trim. Flight indication, free flow, checked engine instruments are green, airspeed alive. 55. Cessna 6 November Foxtrot, contact SoCal approach 124.3 and let them know your intent. Roger that, over SoCal, good day, 6 November Foxtrot. SoCal departure, good morning, Cessna 736 November Foxtrot, 1100 for 1500 and landing at LAX. November 736 November Foxtrot, SoCal departure, ident. INET 6 November Foxtrot.
November 6 November Foxtrot, radar contact half mile south of Hawthorne Airport, Los Angeles, altimeter 3010. Verify you have information X-ray for Los Angeles. 3010 and affirmative. We have information X-Fly 6 November Fox. November 6 November Foxtrot, roger, contact approach 124.9er. 124.9er, good day, 6 November Fox. SoCal approach, good morning, Cessna 736 November Foxtrot. We do 1500, we have X-ray. 036 November Foxtrot, SoCal approach ID. I did, 6 November Fox. For 736 November Foxtrot, radar contact 2 miles southeast of Hawthorne Airport, show you 1,500. Maintain VFR. And traffic you're going to follow for the straight in 25 left is 11 o'clock, 8 miles westbound, Connie Airlines, heavy Boeing 777, descending out of 3,700. Roger, looking for traffic, 6 November Foxtrot. 7 Foxtrot, you cleared in the Bravo airspace out of below 3,000. Roger, at below 3000, clear through the Los Angeles Coast Bravo airspace, 6 November Foxtrot. 6 November Foxtrot, let me know when you had that traffic in sight to follow. He's in your 11 o'clock at about 5 miles now. 777 inside 6 November Foxtrot. November Foxtrot, plan to follow that traffic. I'll give you a turn at 3 miles. Roger, we'll expect time behind the 777 6 November Foxtrot. 259 heavy contact tower. ということで、 0.905 LX のクラスブラボーエアスペースのLX のエアスペースの進入許可が出て、そこに777が飛んでて、それをフォローします。はい。Skyhawk 6 November Foxtrot, turn left heading 360, follow the heavy Boeing 777, cleared correction mixed and approach runway 25 left, caution wait turbulence. Roger, heading 360 and clear visual runway 25 left, 6 November Foxtrot. 6 November Foxtrot to follow the heavy Boeing 777. Follow 777, 6 November Fox. And SoCal 6 November Foxtrot, just for planning purposes, is there any traffic behind us? 6 November Foxtrot, there is nobody behind you for another 30 miles. Roger, 6 November Foxtrot. おー、空いてます。 6 November Foxtrot, turn left heading 270 to join the final and follow the traffic. 270, join the final, follow the traffic, 6 November Foxtrot. 6 November Foxtrot, caution wait turbulence, contact tower 120.905. Over the tower 20.95, good day, 6 November Fox. Los Angeles Tower, good morning, Cessna 736 November Foxtrot, 6.5 miles, straight in, runway 25 left. Cessna 736 November Foxtrot, LA Tower, caution wake turns proceed by a heavy 777 rolling out, wind 060 at tree, runway 25 left, clear to land. 25 left, clear to land, 6 November Fox. こんだけ後ろでもやっぱりちょっとだけ残ってますね、不ブレーキタービュランスが。そうですね、揺れますね。Alright, descent checklist. Manifold pressure is required. Make sure reach in. Fuel box cup up is closed. And it is automated set. Instrument check this. Compass. じゃあ後ろにトラックがいないんでゆっくり今から減速を開始します。Horizon 2120, contact SoCal departure. Or SoCal Horizon 2120. Alright, below 85, flaps going down to 10. Connie 259 heavy, do you know if your spot is open? I do not know if it's open or not. When I called DHL, they said to go to JAL 2. 全然こっち側にはトラックいないですね。ジップリバーチャーの。そうですね。Top stage, thank you. Sub 369 heavy, runway 24 left, line of void. 反対側ですか、24ですと。 Helicopter 3 Alpha Kilo, LA Tower, LA Alright, just on account, let's Helicopter make 3 Alpha Kilo, sure. report a heavy 767 departing the north complex inside. Delta 369 heavy, wind 0706, RNAV to Delray, runway 24 left, clear for takeoff. That's the 6 November Foxtrot, stay parking. We are going to signature 6 November Foxtrot. The 6 November Foxtrot, continuing down to Alpha 7, left on Alpha. Correction, make a right turn here and right turn on Hotel Hold Short of Golf. Roger, right here and then right at the hotel and hold short of Golf, 6 November Foxtrot. 6 November Foxtrot taking a reverse high speed. The 6 November Foxtrot, roger, hold short taxiway Golf.
Hold short of Golf 6 November Fox. Alright, we'll hold short of taxiway Golf, gunning 259. The 6 November Foxtrot at Gulf, cross runway 25 left and taxi straight ahead into Signature. Clear cross runway 25 left at the Golf and then straight ahead to the signature 6 November Foxtrot. Thanks for the help. あのトリプルセブンがホールドしてくれてるみたい Helicopter ですね。 3 Alpha Kilo, landing at Atlantic will be out to LA Tower when 060 at Alright, 5, runway clear, 25 left, clear to land. 25 left, clear to land. ていうかわエンジン吸い込まれないかな。ーすごい Delta 1733 at Alpha Alpha Connect, すごいで contact すね ground 121 point. 551, wind 060 at 5, RNAV to Docker, runway 25 right, clear for takeoff. RNAV Docker 25 right, clear for takeoff, clear Canada 5. ちょうどで LAX に到着です。ホーソンからだいたいホーソンから4マイル5マイルだから車で15分か飛行機で30分か、まあでも飛行機で30分の方が絶対楽しいしお金ももっとかかってくると。で今からここに1時間くらいいて、ここでさすがにこんなでっかい空港じゃこういうセスナ用の航空ガソリンは売ってないんで、ジェット燃料しか売ってないんで、ここでパーキング費を払います。まあでもトラフィック少なかったんで、そのトリプルセブンがちょうど目の前にいたんで、それの後はもう30マイルでトラフィック見なかったんで、それは結構楽でしたね。だからスローダウンもできたし、でただトリプルセブンのゲートが開いてなかったらしくって、そこでタクシーウェイでトリプルセブンが待ってたから、結局その目の前を横切る形になったんで、そのトリプルセブンに一応形式上はホールドしてもらったっていうことになってるんでまあなかなか面白い経験ができました。じゃあ中に行って帰りのブリーフィングをしますか。くださいよ。着陸するだけで79ドルそのハンドリングチャージが74ドルで、インフラストラクチャーフィーが5ドル。このインフラストラクチャーフィーはいつも5ドルかかるんですけど、ハンドリングチャージが74ドルってのはジェット機とかそういうやつのレベルですね